Para continuar con el estudio de derivada de funciones, vamos a proceder a aprender un poco de cómo se derivan funciones logarítmicas. Entonces vamos a mirar primero unas reglas generales, por ejemplo, f de u igual a logaritmo base a de u. La derivada de esta función, f' de u, es equivalente a u', la derivada de u sobre u, por 1 sobre el logaritmo natural de la base a. Por otro lado, si tenemos que f de u es igual al logaritmo natural de u, simplemente su derivada va a ser u', la derivada de la expresión, derivada sobre la expresión original, la derivada de u sobre u. Entonces vamos a usar estas reglas para calcular la derivada de algunas funciones. Entonces vamos a calcular la derivada de f de x, siendo f de x logaritmo natural de 5x menos 3x a la 2. Observemos que esta forma corresponde a un logaritmo natural. Entonces f' de x va a ser u' sobre u, es decir, la derivada de la función en términos de x sobre la misma. Entonces abajo va a ir 5x menos 3x a la 2, la función normal. Y en el numerador va a ir la derivada de esto. Entonces, derivada de 5x es 5, menos la derivada de 3x a la 2 es 6x. Y acá tendríamos la derivada de esta función logarítmica. Ahora, miremos otra función. Por ejemplo, f de x igual al logaritmo base 5 de 6x menos 3x a la 4 más 20. Esta corresponde a la primera forma. Entonces f' de x va a ser igual a ¿qué? u' sobre u, es decir, la derivada de esta expresión sobre esa misma expresión. Entonces derivada es derivada de 6x, 6, derivada de menos 3x a la 4 menos 12x a la 3 y derivada de 20, 0, sobre la función original 6x menos 3x a la 4 más 20 por 1 sobre el logaritmo natural de la base, logaritmo natural de 5. Ahí tenemos la derivada de esta función.